aga see rändis oli selle mõte, et kui lihtne tegelikult teha kuba või valmis siis merekonteineris. Baltikus olete meie näiteks ainukesed, et Lätis ja Leedus ei ole ühtegi sellist hotelli. Töötab, siis selle miinus on see, et ei tule häid mõtteid. Ja meie ei tea muutust. Saabus me tahtsime teha need pikad õlapaelad ja ma tea lühikest saab, aga nüüd me tegime ainult lühikesed. Keskkond lastele, kus saab õppida õppevideosi.